Sothuse abahlali isibhengezo sabeenkonzo zikaxakeka eTshwane sokuphelisa iinkonzo zabo zeAmbulance oku kuze emva kokuba iphondo laseGauteng lithathe isigqibo sokuthabathela kulo loxanduva. Kungokunje abahlali batyhola ngelithi baza kuchitha ixesha elide belinde iAmbulance eziphuma kwiphondo. And indawo esihlala kuzo zifar away nomgwaqo. Okusho ukuthi mangabe kuthiwa ngiyasika njengamanje njengoba kuno COVID-19 kanje iAmbulance ngoyithola nini mangiqala ukukhwehlela manje ama-ambulance asinawo. It's very unfair to us because some of us we don't afford the ambulance the private, so I think they must make it quick because we are very poor. Ayisosixeko saseTshwane kuphela esichatshazelwe koku, isixeko saseKuruleni nesaseGauteng nazo ngoku ziza kuxhomekeka kwisebe lezempilo kweliphondo ukufumana ezinkonzo. Abeenkonzo zikaxakeka eTshwane bathi oku kuza kuphazamisana nomsebenzi wabo. Obviously, we cannot operate without a valid license. So the implication is that without a license, no operations. So that is the basic fact. Ukanti isebe lalile ukunika izizathu zokupheliswa kwelayisensi yokunikezela ngeAmbulance ngabeenkonzo zikaxakeka eTshwane.